Amek i d-yettili ttelqim-nnes? Tura nekkni ad d-iniɣ la vérité ɣur-neɣ beaucoup plus, tagi c'est widak i ixeddmen akka ttjara, si ttjara, mais nekkni ɣur-neɣ ttruḥun direct sur place, ar usuki, ar lmelk, ad ileqqem dinna, le temps, parce que ttleqqimen à partir waqil mois de, c'est mois de mars, avril, mai. Yeɛni akken kan tekfu lɣella ma nezmer. C'est-à-dire une fois leqqmen dinna, sur place, c'est-à-dire ad teffeɣ rapide. Hata fini fik dinna, ma meḥsub lqim yettruḥun deg mois de mars, avril, mai. Naɛam. Ad nuɣal ɣer ilemẓiyen i yecban. Yella yiwwas tleqmem, tessnem amek tleqimem, neɣ ad yefk Rebbi akka am nekk da? Xaṭi, la. Ur nessin ara, malheureusement, xuṣṣen wid i k-yesleqimen. Naɛam. Xuṣṣen. Yerna qqaren lexdam d afus, ah. D afus. Acu neqqar la main d'artiste, mi ara yiwen ɣas yessen, yessen ad ileqqem, mais ur tettaɣ ara. Ur tettaɣ ara. Netta lxerris, ur tettaɣ ara, d tamusni, ah. Tella tiki tmusni deg-s, tiki ufus daɣen. Neḥḍer akka s lqim, mais mačči dina lqem iman-iw. Nekk sulɣa sya tuɣ, yeɛni. C'est bien. Meqqar ad d-meɣ, meqqar. Mais acu ma ttaɣ akken ilaq ad nkemmel, ilaq ad neḥbes kan di yiwet, snat neɣ tlata. Ma la nehḍer ciṭṭaḥ ali s lɛejlan, kan ɣef ttelqim uqbel ad nuɣal, yeɛni, ɣef kra n nnaṣayeḥ i ukad izegwin azemmur akka tura. Ttelqim ɛli, yella ttelqim teclemt, yella ttelqim akka tesɣart, yeɛni s lɛejlan kan, ma yella nudder-itent-id. Lqim tesɣart, c'est-à-dire, win acuɣer beaucoup plus i yelha, win ticki tesɛiḍ aẓebbuj zur. Naɛam. Lǧedra-is zur, tzemreḍ ad tekkseḍ, ad txedmeḍ teclemt s tiṭ. Naɛam. Toujours aẓebbuj ma yili d azuran, xeddmen-as taclemt, même ticlemt-nni ad teddu rapide. Naɛam. Ticki zur uẓebbuj. Taclemt ad teṭṭef, ad teṭṭef, ad s-teldiḍ, yeɛni système wid ticudd, teddu, llan wi xeddmen s wakal. S wakal, yeɛni nxeddem s wakal, akka awraɣ. Akk ḥad iri lɛǧin, akk akken s lqim n wat zik. Ciṭṭaḥ n wakal, ciṭṭaḥ n ucwaw, ciṭṭaḥ n wakal. Akka, yella uleqqem akka d-nniḍ, yeɛni, ɣef sin n ṣṣnaf ahat i nezmer ad ten-id-nadder, yiwen s teclemt akka, tuqcert ara d-nesseqcer deg wadeg yella lɛin, ad tt-nessers ɣef urruz-nni, neɣ nezmer ad d-nini ɣef ugeggir-nni n uḥeccad, u ad tt-ncid akk-lani, ad tuɣal ad tefteḥ, ma d-tefteḥ ad d-tawi akked-s d azemmur, neɣ akka d-nniḍ s tesɣart, ad tt-nexdem akka, u ad tt-nnuḍ, yeɛni, ad tali. Amecṭaḥ n wakal, tekkat ar ubeḥri akk. Ad nuɣal, ncallah, ad nehder akk ɣef wayagi, ncallah, di tezlit d-iteddun. Acu taɛli, ma yella nuɣal tura, yeɛni, ciṭṭaḥ n nnaṣayeḥ kan, i uzway uzemmur, ukan yeṭṭef lqus-nni neɣ taɛekkazt-nni, ad yekkat akka qbala, nniɣ-ak-d, semḥeḍ akka f uzway-agi-nni, dinna ɣur-neɣ akka d lemtel. Yiwen umɣar iɛedda-d akka f yiwen n lmelk, yufa-d, yettwali akka f ibɛid yiwen izegwi. Naɛam. Izegwi azemmur. Iqqar: "Aya, ay aɛrur-iw." Iṭṭer-d win iqqar-as acuɣer. Ini, tedder s lmeɛna. Ini-as: "Ay aḥbib, tedder lweqt-agi, mačči lweqt uzway." Naɛam. Surtout llan lɛibad tura, ur ttextiren ara le moment ilaq ad iḥmu. Surtout deg lweqt usemmiḍ, ma tezwiḍ tazemmurt lweqt tasmuḍi, s-tenɣeḍ. D'ailleurs, yella uzemmur anida izwin deg mois de janvier, zwint, semmeḍ lḥal, les répercussions n tzemmurt-nni, tuɣal Tezmer yella, wala yella wanida tettɣara, tettɣara, bezzaf tefsut, bac ad tǧuǧǧeg, yeɛni tmudd-d lɣella, ad taf tekmec irkelli. Akka ad nuɣal, Ɛebdelwahab, ma nehḍer ciṭṭaḥ ɣef tdukla-nwen akka s lɛejlan kan, acu yezmer ad d-yini Ɛebdelwahab? F l'horizon, c'est une association i ixeddmen f la culture, touche akk, yeɛni, les domaines, et surtout f la culture. Même tura tprépari-d yennayer. Yennayer, naɛam. Yeɛni yennayer ur d-mazal ara xiḍan. Ma nenna-d ass-agi aql-aɣ 30 si novembre, mazal ccher, mazal 40 yum, 42 yum akka yennayer. Si nxeddem un programme akka lɛali, nxeddem, naksi f deux activités principales akkenni. Nxeddem-it, ça fait la huitième édition tura. Seg wass-agi, normalement, nessaram ad twenneɛ mliḥ akk-ya, xaṭer quand même newwi-d un programme très riche. Ncallah. J'espère ɣ-ɛiwen. Ncallah ya Rebbi. Fawzi, ad tili ciṭṭaḥ n ccna imi lɣella uzemmur tura ad teddu, ad tekfu ncallah, mbeɛd leɛtab akka, yili ciṭṭaḥ n ccna, ahat ciṭṭaḥ n lɣella akka, ciṭṭaḥ ad testeɛfum ciṭṭaḥ. Bien sûr, même ccna ittekki deg idles-nneɣ, necfa-d, d'ailleurs, mi ara nruḥ ar uzemmur, timɣarin ttcewwiqent, neqqim mi ara nelqeḍ azemmur, donc de tout temps, ccna illa itabaɛ lɛebd amdan, ama yefreḥ, ama yeḥzen, ama, donc, Yennayer-agi, ncallah, nettprépari yennayer-agi di l'Horizon, c'est une association culturelle. On fait notre mieux. Ncallah. Voilà. Ɛli, ma yella s lɛejlan kan akka, ɣef yennayer wis 2965 i d-yella uheggi-ines si tura akka di tdukla Horizon. Anɛam. Nekni acuɣer i nessewjed tura ahil-nneɣ, parce que à chaque fois mi ara nettprépari, nesɛu un petit retard, tura nenna-yas voilà, ad nexdem lewseɛ. Ad tekfu kan lɣella uzemmur akka, ad tekfu kan lɣella, ad ɣ-d-yaf s zzit tajdidt s useggas ajdid. Wala ara qbel ad nkumansi azemmur, nkumansi le programme n aheggi-ines. Anida, parce que kif d-yenna akka gma-tneɣ Ɛebdelwahab, nxeddem-d akka un programme ahil lɛali, anida aseggas-a ad neɛreḍ akka kra ifennanen. Ncallah. Kra monologue. Naɛam, yeɛni s kra n win ixeddmen akka yesseḍsayen imdanen. Yesseḍsayen, ad nexdem spécial famille daɣen. Nettarra tacriḥt-agi daɣen spécial famille. Anida nxemmem toujours nekkni, parce que le programme-nneɣ ad tesheggim timecreḍt, ad tesheggim ahat nhegga-d même anida un carnaval. Ncallah. Un carnaval berbère, au centre-ville n Iɣzer Ameqqran. Anida ad ilin iɛidiwen, ad ilin tcariḍin, ad ilin akka des guerriers, des guerriers. Naɛam. Nekkni, à partir de la caravane-nni, zdaxel la caravane-nni ttilint leɛwayed-nneɣ. Tameṭṭut ad tessenday ayefki, tin ara yettellmen nwan, tin ara ixeddmen akka taḍuṭ. Ɛli, mi aɣ-tweɛdem uqbel yennayer ad d-tuɣalem ɣur-neɣ, wakken ad d-teḥkum s ttfaṣil akk-nni ɣef wayen. Ncallah. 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 Akka tweɛdem-aɣ. Ad ken-nweɛd. Tanemmirt. Ɛebdelwahab, acu yezmer ad ɣ-yini akka awal n taggara? Acu, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem. Allah yesselmek. Ad d-nesmekti akka Ɛebdelwahab, keččini d yiwen ixeddmen ccna, yak akka? Xaṭi, nekk, acu txeddmeḍ? Kili membre, xeddmeɣ la décoration. Naɛam, yeɛni tettcebbiḥeḍ tignatin. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ akka mi ɣ-d-tɛerḍem. Ncallah ad ilint ar zdat. Ncallah ya Rebbi. Ad tesɛeddiḍ sslam-ik i wabɛaḍ? Ad sellmeɣ ṣṣḥab n Iɣzer Ameqqran en général. Sɛeddiɣ sslam-iw seg weltma, aql-i qqaren Yuksan. Allah yesselmek, ad yaweḍ. Anniversaire-is n iḍelli. Ad yaweḍ, ad yaweḍ, ncallah. Fawzi. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef lɛerḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem akka. C'est avec un grand plaisir i d-nella yid-wen. Ad nɛeddi ar sslam direct. Sellem ɣef yiman-nnek. Donc, ttsellimeɣ ɣef baba, yemma, axxam-nneɣ, yessetma, ɛmumi, Iɣzer Ameqqran en général. Allah yesselmek, ma nenna-d Iɣzer Ameqqran dinni teḍra, yeɛni, congrès de la Sorbonne deg useggas n 56 akka. Voilà. Ɛli, acu yezmer ad ɣ-yini, bla ma yeɛni nudder-d lweɛd i ɣ-tweɛdeḍ ad d-tuɣaleḍ, ncallah, iwakken ad teḥkuḍ ɣef yennayer. Di taggara, Ɛli, acu yezmer ad ɣ-yini? Nekki ad d-iniɣ, ahil, le programme n l'association, il est un peu vaste, mačči d ayen ara d-iniɣ akka, nɛawed nesɛa un programme, un projet spécial sur l'environnement. Ay iruḥen deg Iɣzer Ameqqran arma d le stade, le gazon. Anida dinna nexdem, ad xedmen des spécialistes en la matière, deg l'environnement, c'est des architectes. Ad nexdem un couloir de détente spécial les familles, les sportifs, parce que amkan-nni ixuṣṣ akka ciṭuḥ, nebɣa ad t-néquiper bac ad yili, c'est un couloir sportif et de détente. Deg le programme-nniḍen nesɛa une fois iɛedda yennayer, nesɛa dans des écoles primaires. Yeɛni ad d-nuɣal ɣur-s akk s ttfaṣil, yiwet, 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 ama nesɛedda-tent-id akk. Ncallah. Ncallah, di tedwilin d-iteddun. Nɛam, a xuya Ɛli. Awal taggara, ad d-iniɣ, nekki ad sellmeɣ premièrement f twacult-iw, tameṭṭut-iw, sin warraw-iw, d waytma i yellan Tizi Wezzu, yiwen deg Iɣzer Ameqqran, d yessetma, yiwet deg Buɣni, yiwet deg Semɛun, d arraw n ɛemmi merra i yellan deg Iɣzer Ameqqran, bla ma ttuɣ ṣṣḥab deg Iɣzer Ameqqran akkit, Leqbayel anda ma llan, les Algériens en général. En général, dɣa les Algériens, akka d-tenniḍ, Iǧazayriyen, anda ma llan. En général, ad tili tezlit-agi d-iteddun akka, di